Heilmann aamma Rosing suliassaqaleraat inuusuttunut imigassartornissamik pinaveersaartitsinissamut isumassarsiortussanngorput. Heilmann Rosingilu tamanna iluatsissanerpaat? Rosing tamassa. Ja, ajunngilaq, tamassi iseqquinnaruk. Goddag, Rosing. Aluu, aluu. Tamassa. Qujanaq. Nå. Qanga aamma utoqqaliarsaaleravit? Nå, ataatsimiinneq. Friskiunngivippunga ullumi. Ima sinnakinnermullu, niaqorlunnermullu naamik ataatsimiinnermut agginngitsoorpunga. Rosing. Ullumikkut suliassaq pingaarnerpaaq tassa ulloq. Tassa nalliuttorsiorneq. Aamma taanna uagut nuannarisarput aamma malikkusutarput una alkoholkampagne pingasunngorpoq aatsaat taanna illukartilaarniartigu siullermik isumaqarpunga. Tikilluarit. Luksortitaangaarput maani. Tassa taamaakkami. Ila ukorsiaa. Oj. Naa, ila ukorsiaa. Taava ukua siussuakka. Asasaaq dronningi inuuinneq qamanga pisumik pilluarit, isumaqarpunga nunatsinni aqutseriaaseq eqqaassallugu nuannertuisarsiortoq. Ai, ilumut ilua. Manuiviuk? Asasannguaq, dronninginnguaq, inuuinneq pilluarit. Taava aamma minnerunngitsumik. Prins Geo. Prins Geo inuuissiorneq aamma. Inuuissiorninni. Ukiorpassuit suleqatigiittarsimalitsinni pilluarta. Ai, ja. Suli marluinnanngorput. Aa, taalu. Taava minnerunngitsumik. Paavi, asasannguaq Paavi, Paavi, Italiaminngaanneersoq taanna puigorneqassanngilaq. Paavinnguaq aamma pilluakuttoorit. Paavinnguaq pilluakuttoorit. Ai, ja. Taava oqartariaqarpugut ukiut 60 matuma siorna anaanannguaq aamma ataatannguaq katiffissiorneranni unnuk nuanneqisoq. Unnuk nuanneraluaqisoq. Taanna aamma immikkut skålersutigineqarluni aamma nalliuttorsiutigineqartariaqartoq isumaqarpunga. Skål. Skål, kammalat. Ai, ja. Tassa inuuneq. Tassa inuuneq. Flemming, tamassa. Flemming. Utaqqilaarit. Ja, iseqquinnaruk. Alkoholkampagne. Ingerlava. Ja, Flemming, Flemming. Tassami isumagisassavut aamma makkua aamma marluullutik nakkutigilluarlugit taanna isumassarsiaq ingerlatissavarput, neriorsorsinnaavatsigit, ernumananngilaq. Takuliuk. Ja, tassa Flemming oqarneratut immaqa aallartiinnarutta. Suliassaq aallartinniartigu ila. Kammalaat, kammalaat, kammalaat. Ataasinnguarlu. Taava ataasiinnaq ajunngilaq. Ataasiinnaq. Ataasiinnaq taanna ajunngilaq. Ataasiinnarmik ajunngilaq. Alkoholkampagne aallartippoq. Tamanna pillugu. Rosing, skål. Pilluarniarta, kammalaat. Ilumut. Heilmannip Rosingillu iliuuserisartagai ilaarniaqinagit. Facebookikkut malinnaagit imigassarlu isummerfigalugu. Max 4 tassa naggat GL.